Анхактар аалының иң улуғ чуртағҷыларының пірсі Валентина Иптышева полча. Тӧреен ол 1931 чылда Хызыл Ағбан аалда Топоевтар сӧбірезінде. Харындас-туңмаларынаң хада олар пизӧлең полғаннар, позы даа пис пала тапхан: ікі хыс, ӱс оол. Улуғ частығ кізі сағам чалғызаан чуртапча, че ікі палазы паза пархалары хостирлар. Ууҷаны чахсы кӧрчелер, иб аразынҷа аар тоғысты прай ит пирчелер. Итсе дее Валентина Васильевна позы даа хайынарға кӱстенче. Ирткен чылда ӱчікті астамох одыртхан, че хайзи ойын полыбысханда имҷілер аар тоғысты идерге чаратпинчалар. Кічігдең сығара тоғыс тадиин ууҷа чахсы пілче. 5 частығда туңмаларын паза даа пасха палаларны кӧрҷең. Ол туста хуҷахтағы иркеҷектер іҷелерінең хада тоғысха чӧрҷеңнер. Анаң Хызыл Ағбан аал хыриндағы хыраларда свёкла одыртхан. Анаң свёклада тоғынып, анаң тамах, хыра палғиға парып, ниме итіп, холым тоозып, палығ полғанда. Вот 12 частығда мына палым тоозып, хыра палғи, мынарың палығ полған, анаң ол помнарда хыйа тастаҷаңмыс. Хара кӱн ӱсті ипчілер парып, киліп парып, палаларын азырап, інектерін саап салып, хараазын киліп, палғаҷаңнар, хыра палғаҷаңнар. Валентина Васильевна иң кӧп чыллар Пилтірдегі ағас комбинадында істен салған. Ол хадағда контролёр полған. Тынағға сыхханда 90 чылларда хадағ хонғанының кізілерінзер, анхактарзар кӧскен. Улуғ частығ кізі Илбек Адалығ чаа тузының киречізі полча. 9 майда аалдағы хумартхы тассар ууҷа хайди даа чӧрче. Пылтыр ӱс ле кізі турғабыс. Ол Тохтабин турған. Мин ещё, пір, ниме, чабан полған кізі турған. Пу кӱнде анхактарда Илбек Адалығ чаа араласчылары халбаан. Ол аар чылларда істенген кізілернең ікі ле ууҷа хазых. Піс оларға узах час пазарға, хазых поларға алғапчабыс. Полған на кӱн чарых паза часкалығ ползын.